Calon presiden dari Partai Republik Donald Trump mengklaim kemenangan dalam pemilihan presiden 2024. Melansir Reuters, klaim kemenangan diumumkan setelah Fox News memproyeksikan bahwa dia telah mengalahkan calon dari Partai Demokrat Kamala Harris. Trump disambut dengan sorak-sorai oleh para pendukungnya di pesta malam pemilihannya di Palm Beach Convention Center di Florida. Amerika telah memberi kita mandat yang belum pernah terjadi sebelumnya dan kuat. Calon Presiden AS, Donald Trump. Di sisi lain, Kamala Harris yang menjadi pesaing Donald Trump tidak berbicara kepada para pendukungnya yang telah berkumpul di Howard University. Tim kampanye Partai Demokrat AS mengatakan bahwa Harris akan berbicara kepada pendukungnya di esok hari. Hingga 15.00 WIB, data dari Reuters menunjukkan Donald Trump sudah mendapatkan 68.449.797 suara atau 51,1% dari total suara. Sementara Kamala Harris mendapatkan 63.282.953 suara atau 47,2% dari total suara.